Misterios del mundo sin resolver. 1. El ronquido de Taos. El ronquido de Taos es un sonido grave oído en numerosos lugares por todo el mundo, especialmente en los Estados Unidos americanos, el Reino Unido, y el norte de Europa. Se oye generalmente en ambientes reservados, y se describe a menudo como el sonido de un motor diésel distante. Puesto que ha sido indetectable por los micrófonos o las antenas del VLF, su fuente y naturaleza sigue siendo un misterio. En un congreso en 1997, científicos y observadores de algunos de los institutos de investigación más prestigiosos de la nación, trataron sobre un extraño ruido de baja frecuencia oído por los residentes en los alrededores de la pequeña ciudad de Taos, Nuevo México. Por años los que habían oído el ruido, descrito a menudo por ellos como ronquido, habían estado buscando respuestas. Hasta hoy nadie sabe la causa del ronquido. Aunque siendo sincero yo sí he oído un sonido, no este sino el de las famosas trompetas del apocalipsis, pero fue hace años. Sin embargo, siempre que las oía venían del cielo los sonidos. Bueno, para terminar, les dejo un pequeño audio de los ronquidos de Taos. Y aquí el audio de las trompetas del apocalipsis. Aunque no es lo que escuche. Es para que se den una idea. Es muy similar. El otro se oía entre un barco muy grande cuando llega a una costa y entre una trompeta.